Guys, foto yang Hello guys, ini foto guys ego kangerai bai sini tiprajwk bai bai sekarang pak. Iko KTM bai kai bro KTM foto bazar bai. Coba samlang mas ya. Depan food di ba, kita lawan ni. Ikut aja. Iko te khoroksa tiprajwk bwrwi wansa boy osa berai viral se ngai tongjuka. Tar mane no tiprajwk bwrwi rokno jesebano bujirodi borok khwnaya hwnmani kokhai mosi. Khoroksa tiprajwk bwrwi to kubuni bongso bai hamjagui kajagai tabo social media viral tongma to norok nungna. Wansa ni chokora kalaye duka manmani pore to social media wo phai sabaimani norok nungna. Hinggakai mutai hanya mangpili bo hanya hai kasai pajuka. Tarmane tiprajwk bwrwi rok jefuru wansa bai thuka mana afru se khashi sinai ba afru se khashi bayu amte hanya mangpili barbano kasawi phayu.